Já, Guðmundur, tap í TM höllinni í kvöld, ykkar annar í raug, hvað hérna á svona þínum orðum kannski, hvað að gerast í þessu leik? Börnin, 110 stíð á, vinnum aldrei leikið á 110 stíð á, það bara þegar þetta á móti sama móti hvernig við erum að spila. Hvað hérna, þú veit að, eins og ég segi, annar tap ykkar í raug, hérna, eitthvað krísa? Já, keflaði ekki eftir hvað er sagt góða byrjun? Nei, ég meina við varum að tafa móti Hörku Tindarsvöldi á útivöldi og spilum reyndar hörmulega hérna, máttum að spila 100 stíð, þá voru ekki að spila á Elísóninni og þeir með eiga það, þeir spilum við vel, voru 110 stíð á okkur og þeir áttu bara að skilja. Mistið þið leikstjórnandinn einhver út fyrir þennan leik? Hvað hérna, hafði það einhver áhrif á sóknuna kannski? Já, einhvað sko, en það á ekki að skipta neinu máli. Nei. Við erum það vel mannaðir að hafa ekki breytin inn og þá vantar ég einn eða tvo leikir. Næsti leikur, það er ekki Valur í byggarnum? Já, Valur í byggarnum. Hérna, er það kannski þægilega leikur til þess að taka æfingar fyrir og? Já, ég meina, við erum allan að mæta klárir, já. Ef við erum alltaf skur 110 stíð á okkur, þá vinnum við hann ekki. Það er það.